Jak, aye nih heran ye sama si Susan Kembang itu. Kok yang sering bener keluar malam? Sebagai tetangga, aye jadi nggak enak hati. Lah, emang kenapa Komar? Kan bukan urusan kita. Dia udah gede, udah bisa jaga diri. Ya bukan gitu, Jak. Maksud aye nih baik. Sebagai sesama manusia, kita kan wajib saling mengingatkan. Apalagi dia itu kan perempuan, janda lagi. Rawan jadi inceran orang jahat. Inceran orang jahat apa inceran lu, Komar? Udah ngaku aja deh. Lu kan juga demen kan sama si Susan? Astagfirullahalazim, Rojak. Jangan fitnah aye lu. Aye kan udah punya bini, Jak. Kagak mungkin lah aye macem-macem. Aye mah cuma tulus doang. Tulus sampai modus. Udahlah, Komar. Nggak usah pura-pura alim di depan aye. Aye tahu kong isi dompet lu sama isi hati lu. Ah, udahlah, Jak. Terserah lu dah mau ngomong apa. Yang penting, aye cuman pengen si Susan Kembang itu selalu dilindungi sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, biar kagak terjadi apa-apa yang buruk. Tuh, lihat no Komar, si Susan Kembang dijemput. Sama siapa itu dia? Mobilnya kinclong beler. Kenal kagak lo?